Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rasu daraffe kinan kissa ne katattaatantu bukoyyu barti daagula daxibay daagi massasakin harakelle tabennu. Daagi massasatu gaxatiki iskol culma atsaakin tekkemeye toh arxi nam 2021 tike nam 2022 culma akinni asaaku abenme. Toh kal arxi namma xedma fanal desinte tammurku 21 manixnayeto angaaro akinni gabutike Ethiopia fanala artal akinni yekkemme. Alam daagutu gaxatiki tohu ICNDC tahtan egla kuktakinni tawe alama hanama tohu xeewan manoh bohoylem akinni warsanam. Tamah daagi cimboy daagi massasakinni elle abukstenimi addafkot fankinni elle tabennum. Daaguk fuxat sini hinabremi daagi massasal sini ka herxennaha asakinuku iskol culma akinni tekkemiye nam 2021 tike nam 2022 culma asaktu burtu wazarata abtihiye toh 6ta burke 50ke nam 2021 hanna da undar ukinni kaadu xultemiye tokkel kaadu tawaya 6ta arxi lowo amo gaxsa gakabahaniki rakibo baritoke fanti barito fanalinkih kinasaku tohu primary waadulu manxe 12021 marakinni kaadu xultemiye kaaraka arxihi secondary xuku tohu fanti baritol kaadu muro 10081 mara kaadu xultemiye tasakinni kaadu iskol culmakinni abenimi tokkel kaadu tubburtu wazarata caafiyat wazarata arxata haytetan namad aharamitaka akinni kaadu tokkeli to culma akinni abenime. Tamakkele kahbullu haytanana asakinuku kaherxennaha burke 50ke nam 2021 hanna marakinni tokke enseignement fondamental ke secondaire fanalinkihi culma atokkel abtemiye préscolaire ke tonna kaadu 6000ke 2011 hanna urru xultemiye tokkal kaadu primaire ki manxe 10ke 2000ke 2011 urru xultemiye tokkal kaadu secondaire waadul kaadu tonnahtana cadad kaadu xulehiyi. Taha sakinuku arxi tubburtu wazaratak malaka inu gifta Mustafa Maxamed Maxmudu to culma labbeeni arxankih kinni gufemiye. Tubburtu wazarata tugaxatiki Mustafa tugaxatiki to iskol culmaka macar lergaka waklisaka akinni xulenimiye. Tokki fankinni haystemme. Tamakkel kah tablenaha tubburtu wazaratak malaka hinuye Mustafa Maxamed Maxmudu tokkeli macar lergaka waklisaka to iskoluku mango aruxakinni inayta mandaraka community getinta tahtan iskolinkih kinni tokki fan hayste tokkel kaadu macalimat tokkel serhakaya. Ko kalkaad iskol socoltikinni kaha garaytemiye tasanata tubburtu wazarata middat barito arxadaktuhu kaadu fa mango waadluhu kaha maxaltahaya. Asakinuku 6ta burke 50ke nam 2021 han mara kaadu urku xultemi tohu fanti baritoy tokka kaadu rakibo barito fanali inkih ekinni. Tokkil tamahmiti tonnaha yabnuhu arxal kinni kaadu sini hidanihnanimi inspecteur hinuya Sheekh Maxamed kinni firik. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalaam Maxamed Xumado. Yey Sheekh mu, tasakinuku tubburtu culma nam 2021 tike nam 2022 culma tasatike kihay. To culma magda ke mar xule? Yey firuku Maxamed Xumado, asaki kaddayroy, asaki xaday September 30 kaddayro arxi, kadday yallay, uhu gamadala iskol fakim kahna adhigennaha, ummatak cafayday, wis barsenitteh kaaduna ciidi, asaki firuku mici xulinken yakkayyana marxi, tohu gamadala asaku xuleh yanirri, rakibo baritto hurruke fanti baritto hurruy, rakibo baritto hurruku cundarruy 1 sanat ley préscolaire naadhige 6000ke atukaytennaha, 601211ni, cunda iskol rakibo baritto iskol manxe 10ke 2290ti yakkeni, collège urruy woysa fanti baritton naadhige, gudeb baritton naadhige, muro 12896 ka xulte, toh kaaduna beera yalli saacatak sarraha, lycée naadhige, Woysa namma haytot daasi hurri kaadu qulele inna. Yey towa yaahay cusbaamah maxaddet araxtahtenihi? Wallaahi as abay naxa kah gifta ni malaak gifta Mustafa Muxammed Maxmuud massa kaddale malaak kah hiyyennaha maggum kah xawalle high school micenna Quliy yakken gidaha kaddan kah tacabne. Uhugga madala cusbaamah iddosnimi maggu iskoolaat fiiruk barrittel fakne. Woysara liise takku hinnay kaadu cunda iskool takku fanti iskool takku ilaa 10 yakke iskool fakne. Tohugga madal kaadu iskool dibuk fakiyyat maxab innenu middat kah baahanna habne. Gere sanat kah naaligennaha abay warre sanatay 2021 sanata iskool baritto nagaytekke barsenitte sinni taama duddaluk abte. Woh elle na yaddegemi baak geerri henurri maggohuy boolulu ilaa manxe 10 kabbaha yorrinkih baak geehi. Asanat série S il kah naaligennaha ilaa boolke boolul 90 examen geeh, bakaloriya geeh. Toh tas xasseemi baritto maddat le baritto ummat geyteemi toot yalnanu ni malaak gifta Mustafa Muxammed Maxmuud kaddam ille faatitna. Ta sanat tikkeki kaaduna préscolaire yaanaha wedde abak sugne koona sanat cundarruy ayduma iskool quliwe koona sanat lerurri iskool farakka hayna. Woysa kullikkel fakna, Jabuuti haddal balbalal fakna, Jabuuti iskoolaati haddal fakna. Woysa addarra kaakayal kaaduna dibuk caasima hinna kullikkel barrittel wo iskool bisoh hayna dadlisna bisoh haynam dino. Tohugga madal kaaduna meddat xaddol baritto xaddol kaaduna woysara mucallimeeniki abay asanat asaakuna konkuur gede sabti higziceeni ilaa koona boolke morooton kabbaha darsenitte beenno cusba marakay kulli awki baritto kah geyannaha abay kaaduna nille xattahtan woysarraha ninah macaawanat ne habtahtan eglaali kaadu nelluktani kaaduna cusbaaneh maggom maggoma waya urri kiraati bartam kaddam arax dagisnam fannah abay namma sanat elle taamitnah abay maggum nelle xattam kah naaligennaha USAID Amerikah woysarra ciko abtahtani wo mari dumisaakuna yemi abaya Jabuutih urri baritto kiraati nagay bartaana toh kaaduk baritto meddat elle geytatiyay duma maggom nek xaw xadde sugtetiyay abay tekkeki nagay fakne hadxe. Tohugga madal kaaduna kah naaligennaha woysa caafiyat waadol kaaduna woysarra abay cudri ulih naamol yani nek makatinnay tohugge daka duma abak sugnehnan woysa aftabu abnahay darsaraka muddi muddinnama aftabu maxabinay inna woysa barsenitteki ilo haysa inna. Ta ilo muhimmiktan barseenak. Woysa sabbataha keenik adxeh aytin elleh ne tay dalelcehtan toobokkoku barsenittek ellaan innaanikkel caasimal tanuunu barril tanuunu koonara kaakal ellaan innaanikkeli ilo haysa yaanan keenik adxe Maxammad Xummadu. Tah kaddatya. Priority hi to cusbaamaha fooxat maxalli toonuhay? Fooxatna maggom maggomu asanat elle taamitnu waynama teknoloji xaddol numérique nagay dadlisnam dino. Wo sabbataha smart classroom yaanahay wo teknoloji xadde urri addal elle bartahyan kalaas addal elle bartahyan kalaasitteki ilaa namma boolih kalaas araxat haynam dino. Toh urri meddat elle bahnana barritte iskool kaaduna cusbaamaha priority tanimi école rurale intégrée yaanahay woysarrah iskooluyu dibuk iskool hinnaya urri dintaarax elle geya barsenitteh kaaduna woysarrah carwa nagay elle hayne condition usun elle diinaanah madabnah gay keeni elle haynah woysa ummat kaaduna kooraan elle geytah leex xaddol takkayi woysa activité génératrice de revenus Faransaay fetkak yaanah wo iskoolut daylolehtan ummata kaaduna gabat taama elle sinni todde geyan woysarrah taamoomi araxat keeni haynah. AERI kadda programay abay yalli saacatak sarraha aw iskool elle fakkimah iskool fakkimi aggaba kalla hayna wacdi ni malaak gifta Mustafa Muxammed Maxmuudu tatyal kadda dafeena hele tohugga madala tatya kaddam dagisnam fanna in shaa Allahu tacaala. Gaddagi Sheekh Maxammadow. Woysa iddol susan fadama asaaki hayru kaddayruy nenka xissa haytin elle woysa ne tay dalelcehtan toobokkoku ellaan innaanikkeli asanet 2021 namay sanata mice sanat siinih yakkayi iyyaanam. siinik adḥeh. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Micestanat kaadu siin yakken kaadu siini caagidnah, kul sar kaddagi kaadu tablaton innah hammatemi. Raaci handaw kinni ele tebenumuy tuh carta waqti handaw kinniku cartalta asaaku kinniku 21 madḥinayto daffeynaya tuh adḥi Jibuuti ke Ethiopia fanal akkenni kaadu daffeyna kinni tekkemi tamah xeedma waadolu 21 madḥinayto daffeyna kinni tasaaku nammedda fanal carmucuk kinni kaadu yellenimi. Ethiopia-k macale erga kinni tama daffeynat kaadu tenggenemi Ethiopia-k salaam malak kinni kaadu fuhat kaadu sukten tuh Frelem Shibabo kinnikuyo manggo erga kinni Ethiopia-k kah temetemiye tokkil kennah geh tama kistemi Jibuuti-k addaḥaagidah malak inuya Saciid Nuux Xasan kinnikuyo tama daffeynak tuh hadafa adḥi namma waaru fanatta yan fantaaraw xaagida kul sa baasisaanah tuh xeedma waadu tekkekiye manggo waadulu fantaaraw xaagida ya nammedda fanaltani kul sa baasisoonoh kinni tama daffeyna akkenni kaadu tekkemiye. Tahna arsadda hinna tanna tan daffeyna Jibuuti ke Ethiopia fanal kaadu tekkemi tamah 21 madḥinayto daffeynaya xeedma waadu namma rasuy fanala mice way arḥatenih daffeyna akkenni. Tokke manggo masuulen yabten harak yabtemi cartak rakaaka migilsis calke carta préfet kinnikuyo. Cartak rakaaka migilsis Abi Cilmi Buux Gudaade tama ergaya tuh tama daffeynah ammati yakka kaadu kul sa lakaddagi kinni yemi tokkal arḥiba kinni Jibuuti liye cartal arḥiba kinni kiyemiye tokkal kaasise henemi tama daffeyna nammedda fanat takkwate kaadu kadda daffeyna mice waya tobugin waadulu namma rasi fanat kadda taama takkem kaadu yascese. Kaal tonah kaadu xiggiltemi carta préfet kinniku carta préfet tugaḥatekki Maxamed Sheeko Xasan sinna caraka arḥiba kinni erga kiyemiye tokkal kaadu kaasise namma waaru fanata kadda fantaaraw yanim kinniku tuh namma rasi fanata fantaaraw xaagida macarke diggah tanim kinni kaadu warseme. Ethiopia-k tuh salaam malaka inuwita Frelem Shibabo oo tokkeli yabtehi tokkelis abtetan yaabala namma waaru fanata aadday abukuraati waadulinkihi nammedda fanal raaglehan fantaaraw kinni tuh Jibuuti ke Ethiopia toboko kinni itemi tuh tobokonni tahna arsadda hinnaya manggo sonota tonah kaadu taybulehiye nammedda fanal takketan taamaya barsa alluwanam kinni kaadu toysobemi tuh kala tawaya tama daffeynah tugaḥatekki namma rasi fanat mice way sugehen fantaaraw xaagida kul sa baasiseley. Akke caraka yokke yi ergaha abbaahtetan garayuru gaddigaḥsay unkac siinik adḥe kinni kaadu iteme. Caafet malaka kin tokkel xiggiltemi Doktor Axmed Roble yemi asaksi tadi habeno. Comme vous le savez, nos deux pays entretiennent des relations historiques, fraternelles. Ni namma baaru fanat callake ittalluk abiti macarluku yanih yanihi tuh kaadu caafiyat waadoy tasaaku hinna cedmisah tanimi dumaak tanih tanima kinni. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle ke federal Ethiopia-ka naharsi malaka Doktor Abiy Axmedi xeedma waadul tonnaha 21 madḥinhaytuh addaha takkehtan daffinatta anggaleh animi ruffuyo haytahay ni calli xeedmat mayaadiya adibukuy kah taargen innaha xeedmal kullisaaku maggo mari safrah gaḥahay tuh inkihi caafiyat waadulu nagay yanih yan hanggi akah yaxeenih yaninim faddintahay ninnil carak kaadu caafiyat malakah enni iyyah yana Doktor Abbessaha nanu ninnil carak kaadu ittalluko abit linu. Anam maliggidaha COVID-19 dalka caalamata nabam boddehi tirfiike maddur waadulu akkuk suktehtana taamumiye tuh inkih kaadu ittalluk abit waadulu edde boostaanah yaninim kinnuku. Addaḥaagidah malak kinni tuh daffena kelle ḥabol yabtemi addaḥaagidah malaka tuh Xasan Saciid Nuux Xasana tugaḥatekki namma baaru fanatta kadda callinu yanim kinni kaadu yesobem. C'est un honneur et un réel plaisir pour moi de conduire la délégation djiboutienne dans le cadre de cette 27e rencontre du comité conjoint djibouto-éthiopien. Temeetah tan irga arḥibsa marfu yoohaytahay 21 malḥin haytoh daffeenaya ḥedmah waadulu takkehtanih. Namma baaruh fanih ḥedmah waadulu dissinteh tan irgaka sin taamaha naagayana mas'uuliyata aydaaduhu lehtanim kinnuku yituh kaadu aydaaduhu ractahtanim kinni fula lehtanim kinnuku. Ḥedmah waadulu ayyunta keeduy saayala safartah gaḥtama rakibuh tanihtanim kinnihiy namma baaruh fanala caaday tirfiy maddur waadul inkihi yanih yan fantaaraw kinni. Namma baaruh fanih calli fulaha ḥedmah waadulu macarluku yakkeh yanim kinnihiy ḥedmah waadulu gitamaliinuhu tonnah kaadu yakkeh yan safray dabbuhu safrah yan maray biyaanah yanin duyyey umaani ḥelli haytaamah tanin inkihi saduhu yangi ḥelleenih yaninim kinnihiy namma baaruh fanih calla saayke wagarili daḥrisaanah tanin edde tannay namma baaruh fanala ayyunti konnabna edde tanihtanim kinnuku. Duwaanah ḥagiidu gitahtanimi duwaanaka birigaatuh PK20 ke PK50 yan lecallatana andi tokkeli qaat kinni brenimi tamah gitamaliinuh ḥursah sugenih qaat kinni brenimi tokkeli breni qaata ḥariseenihiy tuh kamyoonutu tunnaha baaheenihiy tokkeli mece waya kinni tama qaat yabbareeni ḥarisaanahaya tokkeli kaadu gitamaliinuh ḥursaaneh duyel saduh abaaneh gexlo garaka kinnuku duwaan edda candek tunnaha fantaaraw alluku qaat mece waya kinni yabbareenimiy tokkeli Guuled Axmed Yuusuf o kinni kaadu fayliseh tokkeli tama abbaaneh taama kinni duwaan edda ke kenni lah geetitahtan candenki tokkeli breni mara kinni kaadu cadili fuuxa fan kinni maksudoonumu tamaha qaata ibreni gamadal kinni tokkeli ḥariseenime. Caalam dhaagu kinni letebennamuy caalam dhaaguh tugaḥatiki tuh dhagima saasaasini kaarḥinnaha xeewaanaka tunnaha saarah geddahtan xeewaana taway kaadu batroonuhu IUCN dissitahtana egla kinni taway saarah geddahtana xeewaan kaadu alwa matroonuhu kukta kinni heenimi tokkil tamakkil tableenitan alwa tugaḥatiki Indonesial kinni tanimi tamaha Komodol mugacseenitan alwa kinnuku tu alwa taway saarah geddan kinni warsaanamay tamakkil kaadu tama alwa tunnah matroonuhu tu kala kadda kukta kinni haana hay tama eglay tama egla mece way kaadu xeewaanak manu waktoonuhu elle taama ken kelle kulsimiy tu gadhaaka kinni kaadu caalamala tu xeewaanake tu him saarah gadwaytan kehi kukta kinni haanamay tokkeli tasa kinni tama dhaagi kaadu yeebulelecenime. Dhaaguk sinimo sinen tami iktaade ni katatenimi kulsali gadagiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.